lora do an phans tami nili rang sena be hin pen nangli tum phan ninga klong pen kardom nang pajir lo la sipini nili nangli tum phan ani wang isi misen la pen klarda ka birta nangli tum phan nang ke wan pi ver son thak thak si pini le thos tami nangli tum phan isi misen la pen karbi ang long angkang long kinang sonai birta nangli tum phan nang ke wan piji phan sinon ni libor I thulo la sinon mani likido la bangke lakha ingkoi ratrok duar bogri MSc constituency ke parlo lakha hini dolamara bapuram tok bi anpars tami ladak lukhimon adowan lukhimon guru aking ri long sinili dolo la sepini pipos ini lidak nang humrit nang kokma plutang te lukhimon aron pen ladak pini satlang tok bomlo pri long sami along tin along ri sami pini abangke lukhimon aron satlang along ri tin sami alang litum satlang chen pon reblo labang so satlang ki en pon labangke lukhimon aron ha ki cheng pen non at present non copy ma kasuli non copy ma ke dobom la he puthak si ki charli asomar dum phana lukhimon aron ki pang chu ponji lukhimon aron ki pang tang ponji phansi la puson asai jasemen dagla lukhimon sangho atum penchi patir pi ponsi la sologot riso yang chingro mai tum da chi la pen chingria mai tum sami la pen longri mai tum sami la bang solong alang tum kachira pachitu dun pensila puson asai alang dum pini deng ponlo la dak la isi dowan longri angkang aparman bangke la dak la hemphulokhimon english ME school la pen hadak higher secondary long si pini la bang so salang dak so salang en ponlo la si pini la bang so asalang aputhak nili alang le tum pen kaching ki gachi than ponji phan non nili alang tum along pati bokon pola sinang le tum stami nangkilang dun verji phansi chuning ri pon thole tholo kardom pini nanglitum nilitum lukhimon songhur sangchiro mai pen kideng pon engkane sek lukhimon salang e padolong nanglitum media korte anglitum nang ko humri pon nanglitum phan chorolo aben ingkang sama kardom samyang pajelo kardom lasi pini nilitum dak lukhimon ashram ante dak akengri lo nilitum dak sok phia aklamalong hempulukhimon higher secondary school long sinitum sarlang bang nitum padup ponong lo labang so sarlang nitum kideng ponang ko athepi bangel lo son lo je mena ron aron alam lo pote chichini bek nangji lasi non ki thurmi owe ki mi tum stame ke bangji lang apor stame mena ron ki ther thip je phan ke claim ke dam nangji ki do ke thak nangji lapen lukhimon aron along arnam alam pen chinglok lahai kachini kenang sot busini litum bangso sai bang deng pon lo bangso sai nilitum ki deng pon pining pen ke indeng thom lo lukhimon ashram mate dak aking ri bangke dak hempulukhimon english higher secondary sinitum padu pon lo lapen second ashram mate hini dawan long ri bangke japrajan gudam english high school sinitum padu pon lo lapen ke thom dawan long ri angkang third ashram labangke hatimora pathar LP school hadak sinitum padu pon lo lapen ti dawan long ri angkang fourth ashram bangke bokulia english medium higher secondary school long sinitum abang sa sarlang bang padu ponong lo nilitum aklas bang nilitum jongdam de laki nilitum isi arta pen si lakha pon nilitum ningkan cricket home arta pen tela bang so sarlang bang ke tok ponong lo ningkan cricket home pen risoi jang dotik an bang ke tok ponong lo astame kachi thik do la nilitum along nang cherap dun lukhimon songho engineer group pen sila bang so asai long bang nilitum long tangka hin nilitum hanang cherap dun do lasi labang nilitum ki thik pon do labang nilitum la along ritin pen nilitum pini in charge hisap kitoy do halatum pen la so exam hatum kitoy ke bang pen nilitum dak chingwai pen sin nilitum la check pen sin nilitum la bangke nilitum result bangke pathi pon pini bangke nilitum result adet bangke nilitum jongpon pela mate pang armu bang pangrum pet pen nilitum long amena che thabdun lake isi dowan long ri angkang lada kamarlo lake 219 a candidate do lapen hini do wan long ri angkang japra langso labangke 111 a candidate do lapen ke thom do wan long ri angkang third ashram labangke bang thongkep ana candidate do lapen pli do wan long ri angkang abang labangke 61 ana candidate litum longpon do lasila kaddu gawe pangrum pet pen ke litum 420 an litum aphai longpon lo lapen pini labangso ajai megalong nitum lukhimon songhur sang chingrom amai pen kideng ponalong nang nitum mena
asai chi open nang litum nang ka humri pod nang litum media team phan same ninga klong pen churo parpik lo lapen pini ni tumlong labang so asai ki deng nang chirap dun bang phi menang do ni litum long dihinamu nang chirap dun lukimon songho engineer group pen chenglok lukimon songho tiripia mai pen same tum hanang chirap dun do lapen pini litum ladak laso asai ke pachun ji phan nilitum invigilator hisap pen same nilitum kachohang pondo lapen external lapen visitor kadugo ve phan same nilitum lukimon songhur riso yang chingruma mai ahin pen ninga klong pen chorolo pini ladak labang so satlang minaron aphan kaching hon kachematha pen pini labang so asatlang nang kitok dun akorti ingjir atum ana phan same ninga klong pen chorolo lase kadugo phan same ansu se arnam lukhimona hirjumai paru thule tholana kardom